וואס טוט זיך וויגי? Testing one two, די mics ארבעטן. זאכן זענען פיין, זאכן זענען פיין. העלא נוחי. גוט מארגן. גוט מארגן, גוט מארגן. יעצט דארף איך ארבעטן נישט צו switch ן צו ענגליש. איך בין excited. איך קען practice ן מיין אידיש. דאס איז די main סיבה פארוואס איך בין דא. די main סיבה. So ווי לאנג ביסטו דא? וויאזוי זאגט מען main? Okay, no, no, we're not, we're not, we're not going down there. I'm kidding. ס'איז דא א ווידעא, א movie וואס מ'האט געמאכט years ago. א אידישע movie. און זענען געווען busy א גאנצע צייט, אז ס'דארף זיין בלויז אידיש. קיינער האט נישט פארשטאנען קיין ווארט. No, I'm like, ס'האט אוועקגענומען די גאנצע אפעטיט. You know, like, קענסט זאגן, עפן אויף די window. ניין, עפן די פענסטער. Like, bro. And you know, it wasn't, איך האב נישט ליב געהאט די, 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 די idea. So, דאס איז אידיש, וועגן דעם זאג איך almost אין אידיש. ס'האבן ליב די, די street אידיש. דאס איז וואס אידיש איז all about these days. רעדנדיג וועגן אידיש, איך בין יעצט געווען אין פאריז, די airport פאר א layover. מ'קען זאגן פעריס. פאריז. איך האב דיר געזאגט, איך בין דא צו practice ן. איך בין אין Paris airport, און איך איך travel נישט מיט מיין קאפל. קיינמאל נישט. איך בין מער אזוי ווי א undercover. יהודי בלב. קענסט די חברה וואס, איך בין שטאלץ, איך גיי ווייזן פאר די וועלט איך בין א איד, טו מיר א טובה, איך וויל נישט זאלסט וויסן איך בין א איד, אויב ס'איז דא א פראבלעם, I'll make it known. You'll know. So איך זע צוויי בחורים אין די smoking lounge אוודאי. ווי דען טרעפט מען היימישע בחורים אין די smoking lounge. איך געב א walk אריבער, איך וויל זיכער מאכן קודם אז זיי רעדן אידיש, ווייל ס'קען זיין ארץ ישראל'דיגע, ס'קען זיין עברית. איך walk אריין, א בלאט, א פיינע אידיש, so איך געב, איך געב א, איך געב א קוק, איך געב מיך א דריי אויס, איך געב זיי א קוק און איך זאג, איך קען באמבן א סיגרעט? זיי מיט אזא, האסט געדארפט זען זייער פענעמער. זיי האבן געמיינט אז איך בין געפאלן פון לבנה, ווייל מען expect נישט. זיי קענען עס אפילו מסתם נישט picture ן, like ווער ביסטו? עס עפנט אויף א world of wow, דו האסט מסתם stories. Get what I'm saying? ס'איז נישט אזוי ווי, אה, ווי לערנסט, ווען דו קוקסט אויס ווי א חסיד און דו זאגסט דו האסט א סיגרעט, קודם זיי וואלטן שוין discussed דיך די רגע זיי זעען דיר, second of all, אה, wow, איך קען אים, פון ווי קומסטו, ווי גייסטו, די stories are very aligned, but די רגע דו ביסט נישט די אויסקוק ווי זיי, און דו רעדסט אידיש, דאס like automatic דא גייט זיך זיין some stories, לאמיר הערן. So ס'איז געווען זייער אינטערעסאנט צו זען די reaction, און וואס האבן זיי גע process ט? קודם כל obviously איך האב יעצט גערעדט אידיש, עס איז א איד, but זיי האבן גע process ט די די smooth קייט פון די אידיש, דאס איז נישט סתם, דאס איז נישט קיין ארץ ישראל'דיגע, דאס איז דאס דאס מוז זיין א מאנסי א בארא פארקער, ווער רעדט אזוי? Stories! So it was pretty funny, and turns out אז זיי זענען פון מאנרא, צוויי בחורים פון מאנרא, they were also going from תל אביב to ניו יארק און מיט א stop אין פאריז. זיי האבן געלערנט אין ארץ ישראל? נא, ס'א vacation לכאורה, איך ווייס נישט, but. צוויי בחורים פון מאנרא vacation איז נישט סתם א לכאורה זאך. I'm just letting you know, אונזער צייטן נישט געווען אזא זאך. So, כ'האב זיי געזאגט, איך קען חברה פון מאנרא, but איך בין נישט געגאנגען ווייטער פון דעם. יא, we shall keep names out of this. לאמיר נישט טון די גאנצע genealogy, די טאטעס די ברידער. ווער ביסטו? מיין ברודער האט אמאל געהאט אין וואודבערי קאמאנס, ס'איז געשטאנען א group מיט פרויען, און מ'גייט קויפן זאכן, און מיין ברודער שטייט מיט bags, you know, behind them, און לאז קודם די גוי גיין. You know, און דעמאלטס איז א decision, וואס זאגט מען? But again, מ'פארשטייט זיי, let's be real. אין general איז עס fun צו קענען אפאר languages. בכלל, ווייל ווען מען travel ט, דאס אויך, מען פארשטייט געוויסע זאכן. No, in order צו צו measure ן society האט עס צוטון מיט language, right? די מער ווערטער ס'איז דא, די מער קלוגער די society איז, די מער different languages you have, איז סאך מער די dynamic אויף דיין אויף דיין שכל איז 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 bigger, I don't know how to זאג עס אין אידיש, ביסט מער out of the box די מער languages דו קענסט. The lexicon of your understanding אזוי ווי מען זאגט אין אידיש. אין Belgium, אין Belgium by the way, people speak like five six different languages, אידיש. Hebrew, English, whatever language מען רעדט דארטן. So yeah. איך האלט מיך יעצט אינמיטן אויסלערנען עברית, איך גיי צו, איך האב א tutor, ס'איז שווער, ווען מען, ס'איז זייער שווער, אז מען לערנט זיך נישט אויס ווען מען איז יונג, פאר די 12, 13, 14, איז עס, man. So, being that, וויבאלד איך בין געגאנגען צו חדר, און איך האב געלערנט חומש, ס'העלפט אסאך, איך קען אלף בית, איך קען אביסל. עפעס ווי, דו האסט, דו גייסט נישט אין first grade, דו פאנגסט אן אין first אלף. But ס'דא געוויסע זאכן דארטן וואס אויך mess ט דיך אן, למשל די נקודות, ווייל אין די חסידישע חדר'ס וואס זענען מיר געגאנגען, איז קמץ, קמץ אלף א, און אין פתח איז א, but אין עברית איז נישטא קיין א, אלעס איז א א. קמץ, פתח, א א. So, איך פיל ווי איך קען שוין, ווייסט איך מיין, ליגט דארט א קמץ, און איך fuck אן יעדע ווארט, ווייל אלעס דארף צו זיין א א. An example of that would be, כ'ווייס נישט, כ'קען נישט טראכטן פון קיין לשון קודש ווארט, but יא, any ווארט וואס דו זאגסט א א, שטייט א קמץ און א פתח, איז דארט א א. So why is there א קמץ און א פתח? דאס ווייס איך נישט. So איך פיל אזוי ווי איך האב אביסל די pride אזוי ווי אונז האבן מיר עס גערעכט, ווייס איך, ס'מוז זיין logically. אז עפעס. But איך האב נישט קיין אהנונג וואס ווייס איך. איך ווייס אז איך גיי א א דארטן קוקט מען מיך אן אזוי ווי איך בין געפאלן פון די לבנה. Yeah, they have no idea. Interesting though, וויאזוי, how you picking it up with the accent? Or you sound like an American. Like אזוי ווי איינער זאגט, איפה אני צריך להולך? ניין, און ניין. ער גייט, you're an American? How did you know? Like, ווי איז די געוואוסט? כ'האב נישט קיין issue מיטן accent, כ'האב קיינמאל נישט געהאט. So as I learn more, און איך practice מער און מער, גייט עס זיין גאר גלאט. ס'דא געוויסע זאכן, קענסט, you could fake, קענסט דיך מאכן אזוי ווי, איך קען זאגן ישתבח שמו לעד, יא? But ס'דא פיצי sounds, איך ווייס נישט what the right word is, but ס'דא געוויסע expressions within language, it goes into dialect, וואס נאר א, נאר איינער וואס איז native הערט אז ס'איז wrong. ס'איז אזוי ווי איינער, לאמיר זאגן א ארץ ישראל'דיגער קען אידיש, ער קומט דא, קענסט עס נישט באהאלטן. דו גייסט זאגן איין קלייניקייט וואס איז א טראפ אנדערש, איך גיי וויסן אז דו ביסט אידיש פון ארץ ישראל, דו ביסט פון גאולה, וואס טוט זיך? ס'איז אזוי ווי, אזוי ווי ווען א Israeli mother, אויב איינער האט א מאמע וואס איז Israeli און ער ווערט אביסל אויפגערעגט, די מאמע ווערט אויפגערעגט, קענסטו גלייך זען ס'איז א Israeli. Like ס'געט א פלי ארויס די צוויי Israeli ווערטער, אפילו די אידיש. So אפילו אויב מ'איז גוט, און איך לאמיר זאגן איך לערן מיך אויס עברית, און איך רעד עס גאנץ גוט, געוויסע זאכן וואס איך גיי זאגן גייט נישט זיין 100, עס גייט נעמען יארן יארן פאר איינער כאפט נישט אז ער האט יעצט גערעדט מיט איינער וואס איז נישט קיין native speaker. That's not even the goal you're going. דאס איז נישט די. זאגסט דען. דאס איז נישט די goal. So, אידיש, ענגליש, און מ'האלט אינמיטן עברית. נאכדעם קען איך אלע curse ווערטער פון Russian, Spanish. יא, דאס איז די, די reason אונז קען מיר curse languages, because ס'גייט אריין אין א אנדערע set אין די brain. Curse ווערטער גייט אריין אין א certain Creative side. ס'גייט אריין. That's why מענטשן וואס האבן Tourette's שעלטן אסאך. Fuck! Yeah, yeah, yeah. They have that, the cursing goes in quicker. אויך, if you bang, let's say your finger, די האקסט אריין א נאגל, screaming a curse word actually relieves pain. So, in the brain איז עס אזוי, ס'האט אזא special section פאר אלע, like א דארפסט מיר נישט זאגן צוויי מאל. א bad ווארט דארף מען נישט גיין, מ'זאגט עס מיט א פסחי אדער מיט א, יעדער ווייסט. Like די sounds exactly native ווען ס'קומט צו די curse ווערטער. דאס מאכט מיך טראכטן אז עס קען זיין ס'דא טאקע, it might be related to in martial arts, ווען מען שטויסט און מען punch ט, ס'דא עפעס אין דעם. ס'איז א ליפט, mainly ליפט. איך ווייס ס'האט צוטון מיט energy, but ס'קען זיין ס'איז אויך דא א correlation דארטן. יא, so language איז, language by the way, איך האב געמאכט א עליה 3 יאר צוריק. דאס האב איך געוואלט אריינגיין פרעגן. So די שווערסטע זאך פון די גאנצע זאך איז די language barrier. ווייל, I mean, for me, obviously פאר יעדעם איז אנדערש, but ווען דו קענסט נישט communicate ן, קענסטו גארנישט טון. דו האסט געקענט עברית anything פאר דעם? Something? איך קען, ווייסט איך מיין. ניין, דיין מאמע גערעדט עברית, דיין טאטע. ניין, ניין, ניין. איך קען פשוט, איך מיין, איפה אתה הולך, די קליינע, די ווערטער דא דארט, איך קען נישט, איך קען נישט, איך קען נישט, איך קען נישט מאכן קיין sentence. But קיינער נישט אין דיין family רעדט עברית? Like as in דיין מאמע, טאטע, פעטערס, ברידערס? ניין, ברידער יא, ווייל ער געלערנט אין ישיבה דארט. ניין, ניין, but איך רעד אויפוואקסן. איך, מיין מאמע האט מיך קיינמאל נישט actually גע trained Hebrew. ס'געווען מער א language וואס מ'האט גערעדט אזוי ווי צו די מומע. מ'האט נישט גערעדט צו אונזער Hebrew. So דאס וואלט דיך געגעבן א זייער א שטארקע advantage. But ווען איך בין געווען אין Israel אין ישיבה, I picked it up like way quicker ווי נארמאל. For sure, so דאס זאג איך, דאס וואלט דיך געגעבן א ריזיגע advantage. דאס מיינט אז אויב דו ביסט אין ארץ ישראל היינט, האסטו אויך א ריזיגע advantage. So איך האב דאס נישט. איך האב פשוט די ווערטער וואס אונז אלע קענען פון חומש, פון אויפוואקסן, whatever. לשון קודש, just מיט א Hebrew twist. It doesn't get you far. It runs out זייער שנעל. אלזא מיין, די פיר ווערטער. ווען דו לעבסט דארטן און דו דארפסט עפעס specific, ספעציפי, it expires really quickly. But what was my point? כ'פארגעסן וואס כ'האב געוואלט זאגן, but. לאמיר גיין צו צו. Oh, כ'האב געמאכט עליה דריי יאר צוריק, און דאס איז געווען, דאס איז די שווערסטע זאך, איז די language barrier. און דאס איז די שווערסטע זאך אויך זיך אויסצולערנען. So ס'איז דא א גאנצע מהלך וואס ווען מ'מאכט עליה, שיקן זיי דיך צו אולפן פאר זעקס חדשים, פינף זעקס חדשים, intensive אולפן, דאס מיינט דו גייסט יעדן טאג פאר פינף שעה, און מ'באקעט עס אריין אין דיין קאפ, מ'קלאפט עס דארט אריין, און אונז האבן גע move ט דארט אינמיטן פון COVID, so ס'איז נישט געווען קיין אולפן, כ'האב געטרייט אביסל Zoom, ס'האט זיך נישט אויסגעארבעט, so אונז האבן זיך געטראפן דריי יאר שפעטער אן עברית, so יעצט האב איך א private tutor, but. דורך אולפן? ניין איך צאל. צאלסט. אולפן doesn't give you a sort of credit or something? Like ווייל דאס. ס'דא whatever, יא. ווייטער א language barrier. יא, און איך גיי figure עס אויס, whatever, but מיין ווייב זי גייט צו intensive יעצט, און אונז האבן דאס אויס, there's an expiration date אויף ווי לאנג זיי גייען געבן די קרעדיט. יא יא. We passed that date. וויבאלד אונז האבן געקענט זאגן COVID, דאס איז געשען, baby, אהער אהין, we can still run after it. איר איז איז ווערט reimbursed, אבער מיינס איז א tutor, איך קען נישט זיצן אין א classroom. יא יא, ס'איז נישט פאר דיר. פאר פינף שעה, דאס. יא, און נישט וואלסטו געווען א מציון מציון בחור. וואלסט דאך נישט געדארפט move ן אויף ארץ ישראל אין די first place. יא. זאכן וואלט געווען גוט, וואלסט געווען אן איידעם ביים דיין. יא. So פון די עליה וואס דו האסט געמאכט, how does it feel to be there? Like וואס איז די, okay let me put it this way, וואס איז די די highlight פון די עליה, און וואס איז like די worst part? Get my question? די worst, לאמיר אנפאנגען מיטן שלעכטס, אזוי קען מען גיין צו די פאזיטיוו. יא יא, און by the way שלעכטס איז נישט negative, איז just, So. ווייס איך מיין, sometimes you think this is gonna happen but something else happens, so it doesn't mean necessarily a negative. ס'דא צוויי וועגן צו גיין מיט דעם, די ערשטע וועג איז, אזוי ווי איך האב געזאגט, די language איז די שווערסטע זאך, דאס איז נישט די ערגסטע זאך, עס איז די שווערסטע זאך, ווייל דו גייסט move ן צו א אנדערע country, גייסט אריין bump ן אין struggle, דאס איז definitely די שווערסטע זאך, 'cause it's also the hardest to solve, ווען איך קען עס solve ן אין א וואך, דאן, איך קען נישט, איך גיי שוין פאר חדשים צו אולפן, ס'איז נאר א שעה א טאג, but דאס גייט נעמען יארן. די ערגסטע זאך? The unexpected, let's go that way, the unexpected. איך און מיין ווייב האבן געמאכט א זאך אז אונז expect ן גארנישט פון ארץ ישראל, ווען אונז גיימער לאמיר זאגן צו doctors offices אדער any any office, any פלאץ, פארוואס? ווייל גארנישט ארבעט זיך נישט אויס אין ארץ ישראל, ס'איז נישט דא אזא זאך אז זאלסט גיין ערגעץ צו טון עפעס און ס'זאל זיך אויסארבעטן די ערשטע מאל, ס'געשעט נישט אזוי, אין ארץ ישראל דארף מען מ'דארף ארבעטן. מ'דארף ארבעטן פאר אלעס. עפעס געשענט יא גוט איז like you double check. Right. So נאך אונז האבן געהאט אזויפיל אזעלכע מינע experiences ווי ס'ארבעט זיך נישט אויס האבן אונז געמאכט אזא זאך און ס'העלפט אונז יעצט אסאך. ווען אונז גיימיר יעצט ארויס לאמיר זאגן אונז גיימיר גיין צו משרד הקליטה or whatever, איך ווייס נישט מ'גייט טון עפעס מיטן IDs, אונז גיימיר שוין אזוי ווי. וואס מיינט קליטה? ווי מ'נעמט קער פון like א DMV? יא עפעס אזוי איך ווייס נישט. Okay. So אונז גיימיר, אונז גיימיר מיטן mindset אז ס'גייט זיך נישט אויסארבעטן, so דאס איז סתם א adventure. און ס'העלפט אסאך, ווייל fifty fifty גייט זיך טאקע נישט, גייט זיך טאקע נישט אויסארבעטן, און ס'האסט זיך נישט וויי געטון, ווייל ס'איז סתם געווען No expectation, and if it works out, you're just very happy. So די מין זאכן, and there was a lot, ווייל מיין ווייב איז געווארן pregnant דארטן, so אונז האבן געדילט מיט doctors, די גאנצע מעשה, horrible, absolutely horrible. Which part? איך האב איר גע offerט, איך גיי צוריק, אונז גיימיר צוריק צו New York, האבן די baby, איך האב נישט קיין שום פראבלעם, איך גיי אויף א plane, boom. זי זאגט, ניין, דאס, but dealing with doctors, appointments, איך וועל דיר געבן אן example, און דאס, דאס קען זיין איז אנדערש אין ירושלים, תל אביב, דארטן ווי דו האסט the higher paying, די בעסערע, the top tier, right. איך וואוין אין די זאמד, איך וואוין אין די נגב, אין די desert, so the doctors that we're going to איז לעבן באר שבע אדער קלענערע towns, so דארטן האסטו נישט די דאס. אזעלכע מין זאכן, למשל, you show up to an appointment, and the woman tells her, זי זאגט איר, איך practice שוין נישט דאס, פארוואס ביסטו געקומען? וואס הייסט פארוואס? ווייל די דאקטער האט געזאגט איך זאל קומען, איך בין געקומען. די מין זאכן אזוי ווי, okay, so דו האסט א prescription פאר יענץ, מען קומט דארטן אן, ביסט אין די wrong פלאץ, גיי, אלעס איז just א באלאגאן, הערסט מיר, ס'טוט זיך, און towards the end, מען געט שוין נישט קיין shit, מען הערט אויף גיין צום דאקטער, פאר טויזענטע יאר האט מען געמאכט babies אן די אלע זאכן, און זעמיר done. So די מינע זאכן, but it goes into everything. אונז דרייוון מיט צוויי שעה צו ירושלים, ס'איז פארמאכט היינט, ווייסט וואס איך מיין, Google איז נישט up to date, אלעס איז just. Interesting, 'cause איך האב אויך געהאט א experience מיט Israel, זיי האבן געוואלט איך ווערן א citizen, whatever, אויך א run around, איך האב באקומען א צעטל פון איין אפיס, איך קום אן צו משרד הפנים, און דארטן זיצט עפעס א חייל, ער watch ט עפעס א movie, ער האט נישט קיין געדולד צו deal ן מיט א סאטמארער דא, ער געט א זיגל, איך walk צוריק די גאנצע אנדערע airport, ער זאגט מיר ניין, דארפסט האבן דאס מיט יענץ, so איך האב אויך שוין experiences די גאנצע. איך לאך נישט, איך וויין, דאס איז א pain. דאס איז real pain, הא? אסאך מאל, אסאך מאל קען מען נישט וויינען, מען לאכט נאר. אוי. But יא, דאס איז די deal דארטן, און once you get used to it, ס'נישט קיין פראבלעם מער, ווייל קודם כל, there's a lot of doc, a lot of appointments וואס מען דארף טון די ערשטע יאר צוויי, so you're put into the position ווי דו דארפסט טון די אלע זאכן, דארפסט האבן דיין license, דארפסט האבן דיין passport, דארפסט טון די אלע זאכן. They don't help you? זיי העלפן, but. די עליה אפיס? יא, זיי זאגן דיך ווי צו גיין. But איינמאל מען האט עס, האט מען עס, so it slows down. זיי געבן דיר, זיי געבן דיר די עכטע experience פון Israel, הא? יא. ווי וואוינסטו? ווי, like what's your. איך האב אנגעהויבן אין ירוחם, ס'איז בערך צוואנציג 25 מינוט past באר שבע. דאס איז דאס איז צווישן, איך מיין אז דו קענסט דיך נישט אויס, ס'איז צווישן ירושלים און אילת, ס'איז אינמיטן די desert, ס'איז גאנץ נאנט צו מצפה רמון, 40 kilometers פון ערד און מסדה area, so ס'איז אין די desert, און recently דאס איז געווען א קליינע city, א miniature city whatever they call it, בערך 10,000 מענטשן, דא א city איז א city, but דארטן איז אזוי ווי, ס'דא קליינע cities whatever, but יעצט נאך צוויי יאר האבן אונז געמופט צו א קליינע קליינע כפר, א little, ס'איז נישט קיין ישוב אדער מושב legally, but ס'איז אזוי ווי א מושב. וואס מיינט א מושב? 120 families, די גאנצע די גאנצע loop איז איין מייל, very intimate. און יעדער קען זיך. און יעדער קען זיך, אונזער age, everyone's between 30 and 45, so ס'איז דא א energy, ווייל automatically, right. The same page. ווי, וואס איז די money situation, די income? Like, I'm saying for most people there, are פרעמדע? So די חברה, so די חברה specifically אין די פלאץ ווי אונז זענען, זייער א שיינע פלאץ. איך וויל נישט זאגן די נאמען ווייל און online אסאך וועגן די גאנצע דאס Israel Palestine, but ס'נענטער צו גאזא, 20 מינוט נענטער, but דארטן אין די אין די town specifically האסטו אסאך. By the way, now you're more safer than before, I'm just saying. וואס הייסט? Because of the. I'm saying, יעצט ביסטו אסאך safer פאר נאך October 7 ווי פאר October 7. As in, as in, וועגן די גאזא. אונז ווייסן מיר וואס גייט פאר. מען קען רעדן דערפון. No, I'm just saying, נענטער צו גאזא יעצט אסאך safer ווי די אנדערע זייט. יא. ס'איז אזוי funny. Like it becomes extremely dangerous and then it just flips because the army איז דארטן און. און איך וואוין אויף א angle וואס. מען שיסט נישט קיין rockets יענע וועג. So דורך די גאנצע זאך, פון October 7 ביז יעצט, איז אפילו נישט געווען איין alarm אין די קליינע town. ווייל זיי שיסן צו באר שבע, וואס איז א city, זיי שיסן לינקס, up the coast. דו ביסט נישט אין די בערך zone. אזוי ווי, right. They would be wasting a lot of money if this, so קיין קיין alarm נישט. At the same time, איך בין 30 מינוט פון literally ווי דאס איז געשען. איך קען ride ן מיין bicycle דארטן. So, וואס איז מיין point? וועגן, יעצט האבן מיר גערעדט וועגן safety און נישט safety, whatever, like ווי דו ביסט located. Yes, but whatever, so, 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 so beautiful. יעצט האבן מיר גערעדט וועגן income. Income, so די חברה happens to be זענען מער אויפן, I guess you could say, maybe educated, higher ranking, למשל, איך האב אסאך חברה דארטן וואס זענען high commanders in the military, האסט דארטן, maybe scientists, computer guys, געוויסע מיני זאכן, but וויבאלד זיי זענען מער אויפן educated side, זענען נישט קיין, hippie, קליינע דאס, זיי ארבעטן אין הויכע פלעצער, פארשטייט basically יעדער English, ווייל די מער educated דו ביסט, formally, די מער English גייסט וויסן in general. So די חברה זענען, זיי פארשטייען English at least. זיי רעדן אויך, גאנץ גוט. איך האב מיין חברים זענען אויך עולים. וואס מיינט עולים? מיינט וואס זענען ארויפגעקומען מיט דיר? יא, חברה וואס זענען, וואס האבן געמאכט עליה. So איך האב אמעריקאנער חברה וואס, ווייסט, איך מיין, איך קען נארמאל האבן, Communication. יא, but, די grocery למשל, דארף אלעס זיין Hebrew. ס'איז נישט דא קיין grocery. All right. So picture Olympia, ווייל דו פלעגסט דאך וואוינען לעבן Olympia. Picture Olympia, even, even, even smaller, ווייל די גאנצע loop, אזוי ווי איך האב געזאגט, ווי מען וואוינט, איז איין מייל. 20 מינוט. Olympia איז גרעסער פון דעם. But picture Olympia, קליינע loop, אינמיטן די desert. Also איך מיין, ס'איז נישט דא קיין stores, גארנישט. מען פארט 30 מינוט צו באר שבע, אדער צו קויפן groceries. אזוי ווי מען גייט דא צו Costco, ס'איז די זעלבע זאך. It's not, So, ס'דא א קיבוץ, יש קיבוצים next to us, ווי קענסט קויפן קלייניקייטן, but די גרויסע shopping מען פארט מען פארט מען אהין. צו city, יא. ס'מוז זיין מסתם peaceful, no? Like וואוינען, די עולם מוז זיין רואיגער, דיינע קינדער האבן מער ווי צו שפילן. איך מיין נישט דיינע, דיינע. It's out of this world. ס'איז אפילו נישט, it's not even, it's, you can't even put words to it. קודם כל, איך, for a little bit, ווען מיין parents האבן מיך אוועקגעשיקט, ווען איך בין נאך דא געווען אין the community, they sent me to my grandparents, האב איך געוואוינט אויף א ranch. So איך האב באקריגן א taste וואס ס'מיינט צו וואוינען rural, אינמיטן פון די boondocks. But איך בין צוריקגעקומען, ווייל איך האב געוואלט smoke ן pot און chill ן, טון די אלע Okay, זאכן, עס געוואלט זיין א healthy but איך האב שוין 17. געהאט א קליינע taste, א קליינע feeler. און ס'איז זייער שווער צוריקצוגיין. So, ווען אונז האבן אריינגעקוקט און move ן צו ארץ ישראל, האבן מיר אריינגעטשעקט דארטן. We looked everywhere. And when we were down in the desert, like this, in some of they sleep peaceful. And in some, we really, אונז האבן זיך אויסגעלערנט צו עכט enjoy ען, וואוינען אין א rural פלאץ. מען דארף גארנישט טון. נישט דא קיין street lights, נישט דא קיין beepings, נישט דא קיין traffic, גארנישט. מען פליקט אראפ די highway 150 kilometers, די cops געבן נישט קיין shit. אנדערש, אנדערש, it's different. און ווען איך גיי יעצט אריין אין city, איך בין יעצט אריינגעגאנגען visit ן, מאטי איז דארט געווען. איך בין actually, איך האב actually געטון די marathon מיט אים, but איך האב נאר געמאכט די 10 kilometers. Wow, okay. 9.9 מער kilometers ווי אזוי ווי מענטשן איך קען. מענטשן וואס לויפן, by the way, אדער זיי טוען any exercise, they always try to diminish. Like, איך לויף א marathon. ס'איז ריזיג. So, But whatever. 10 kilometers, זעקס עפעס miles. It was the biggest run I ever did. Let's just say, איך גיי קיינמאל נישט טון נאכאמאל. Yeah? It was that good? It was a good איך האב פיינט לויפן. Yeah, yeah. I'm with טו you on עס, ווייל that איך פיל one. איך מוז, but No, it is healthy, but ס'איז נישט מיין drug. Yeah. I ride bike like you. I take my bike out. By the way, זאלסט watch ן אויף Strava, ווי דו לייגסט ארויף דיין Strava. Yeah. I'm just saying, פריער איז נישט געוואלט זאגן די address. Yeah, I סאך generals זענען געווארן, ברוך משה פון Yeah, Strava איז א פראבלעם. I believe my profile, איך האב עס געמאכט private, אין לכאורה נאר מענטשן וואס, whatever. I looked into some of the privacy settings. ס'איז נישט קיין מורא'דיגע זאך, און I don't hide it, but איך advertise עס נישט, ווייל איך האב ליב לויפן מיין מויל online, Yeah, no, so but I אסאך מאל כאפט מען instigate. נישט, but אסאך מאל כאפט מען נישט, אז מען לייגט ארויף אויף א public app exactly ווי דו וואוינסט. נישט דווקא. יא, דאס איז דאס איז די online וועלט, דאס דערמאנט מיך, פורים walk איך ארום מיט מיין קעמרע, I was dressed up like a tourist. ווי דארטן? דארטן אין קליינע town, איך נעם pictures, און איך האב שיינע pictures, און איך לייג עס ארויף אויף Google Photos, און איך share עס מיטן town. Within 12 שעה באקריג איך א דאס, אז יענע פנים דארף אראפקומען פון יעדע picture, יעדע ווידעא. איך ווייס נישט, אז א Mossad agent, עפעס א high ranking דאס, ס'דארף, ס'קען נישט זיין online. Not that it was public, it was only דאס, but די די מין זאכן געשען דארטן, ווייל ס'איז אזא קליינע country. Do you feel like you fit in? That is a big help. האסט דאס anyways? Like that. דאס. נישט זיין מורא'דיג, like, oh, יעדער וויל דיך כאפן, but איך פיל ביי מיר, איך וואלט נישט געלייגט אזעלכע pictures, because ביי מיר אלעס איז א secret anyways. So ביי מיר, I kind of like that type of culture. Like, ווען איך באקום א phone call, you gotta remove five pictures because מען זעט איינעמ'ס פנים. I just think it's cool. The cool level just went up. That's just me, but I'm saying. אין ארץ ישראל איז דאס זייער common, ווייל עס איז אזא קליינע country, so יעדע קליינע town גייסטו האבן חברה, וואס דו ווייסט אפילו נישט. They might be Mossad, high-ranking military, they could be anything. שב"כ, אדער agents, whatever. מאכסט עס א ביסל אזוי, א גאנצן, ס'קען זיין just אפילו זיין job, ווי ער גייט אריין יעדן טאג, אלס א janitor, טאר מען נישט וויסן. Like, It's intelligence on some level. Otherwise, איז עס נישט קיין פראבלעם. אדער לייגן זיי א picture. But yeah, עס קען זיין אז א janitor in the hospital in Gaza. Yeah, you don't know. It's, Yeah, so that's רגע, ביי interesting. October 7 האסטו שוין געוואוינט דארטן? אין די נייע location? October 7th, איך און מיין ווייב זענען געווען אין Yellowstone National Park. No, I'm saying, but דו האסט געוואוינט, ווי איז דאס שוין ניין, געוואוינט? אונז האבן געמופט, ווען גלייך נאך October 7th, within a few weeks, 2 weeks, אה, נאכדעם האסטו האבן אונז געמופט. געמופט צו די נייע הויז. אונז האבן ארויסגעמופט פון די אלטע, גענומען א vacation, we did a huge road trip in America. 2 חדשים, וואוינען אין א tent. Hey, bro, this is that, that, אונז what, ווייס מען. that what creates family. Right? And toward the end, זענען מיר געווען אין Yellowstone. אינמיטן, it comes up, so מיין ווייב, דאס. And right away, האבן אויך געטראכט, okay, נאך א attack, אהער אהין, whatever, attack. און זאג, ניין, ס'איז It doesn't stop, huh? און נאך דאס, איך האב אונז האבן שוין נישט געקענט שלאפן אין א tent, איך האב אונז שלאפן אין hotel, איך דארף זיין אויפן computer יעדע מינוט, איך דארף וויסן וואס גייט פאר. יעדער ווערט א Mossad agent. יעדער איינער ווערט א strategic Mossad agent. But דאס געווען א גרויסע זאך, אז יעדע איד, דאס האט אויפגעוועקט, דאס מיר א פייער. ביז 11:30, 12 o'clock, דא אין דער פרי, bro, וואלט איך געדריקט דעם רויטן button. Things, reports started coming in. I woke up, I don't know why, I looked at my phone, און איך האב געזען, עפעס אויף Twitter is off. Like, עפעס איז, something is happening, קיינער ווייסט נישט. So I reached out to the people, וואס they would know way, way more than me. Like, זיי האבן אויגן אין הויכע פלעצער. They were all coming back like, we're not exactly sure. ס'איז דא עפעס אן attack, Gaza, hundreds dead. ס'איז גענומען צייט. דאס איז פיקוח נפש. אין ארץ ישראל, איך וואוין אין a religious ישוב, whatever. Is that like a criteria, by the way? איך ווייס נישט, וויאזוי זיי רופן עס, but ס'איז officially, למשל, דו קומסט מיט א car, שבת, דאס איז פארקן אינדרויסן אריינוואקן. עס איז א religious פלאץ. But לאמיר דיר עפעס זאגן, October 7, יעדער איז געווען אויפן phone. Yeah, I mean, איך בין נישט דארט געווען, but איך האב געהערט. But נאכאמאל, דאס איז אראפ די גאס. עס איז געווען, עס איז דא actually חברה פון אונזער דאס, זיי האבן guns, obviously, the reserve whatever, און געכאפט די weapons, אראפגעפארן די גאס. How come civilians don't have guns? Like, So דאס איז complicated, but טראכט פון דעם. דאס איז complicated, but טראכט פון דעם א second. Imagine אונז זעמיר armed up. און דו הערסט מיר אונזער enemies, נישט אזוי ווי אונזער עכטע enemies זענען יעצט אין Monroe, הערסט מיר, מען שיסט מענטשן רעכטס און לינקס. און די military קומט נישט, whatever, it's not whatever, under it's control. It's irrelevant right now. מענטשן ווי אונז, אונזער חברה, אונז כאפן אן די guns, און מען פארט אראפ די גאס, הערסט מיר. And that's basically what a lot of people did there. So thankfully, the חברה פון אונזער town, one of them might have gotten injured or shot, but קיינער איז נישט געשטארבן. But ס'דא א סאך מענטשן, וואס האבן דאס געטון. זיי האבן געהרגעט א סאך. חמאסניקים, אבל they ended up dying. And that's, a true definition of a hero. Instead of waiting, you go on the offensive. די גאנצע idea. But how come civilians don't have guns? Like everybody here האט גלייך געמיינט, יא, יעדער civilian האט guns. This is under the impression, but people don't have guns there. חברה עולם האט נישט קיין guns. יא, ס'דא א ריזיגע misconception דארטן, וואס איך האב מיך יעצט אויסגעלערנט, ווייל איך האב גע try ט צו באקריגן. And I'm already there for 3 years. So מיר גענומען אזוי לאנג צו כאפן, וואס גייט עכט, וואס גייט עכט פאר דארטן. For Americans איז עס שווער צו פארשטיין, ווייל אונז, the gun culture דא איז אזוי interwoven, ווייל ס'איז אין the constitution, ס'איז culture, קענסט עס נישט זען אן אנדערע וועג. So, אונז קען מען נישט נארמאל פארשטיין, וואס ס'מיינט, אז אין ארץ ישראל קענסטו נישט own ען, קודם כל, a rifle. Doesn't exist. יעדער מענטש, וואס דו זעסט מיט א rifle, is active military or reserve. Or they've been in military reserve and they're on, let's say, a security or police force. The notion, the ענין פון א civilian owning a rifle exists נישט. It's not possible. פונקט אזוי ווי אין UK קען מען נישט דאס. Okay, so you have to take that out of your head. יעדער rifle וואס דו זעסט איז active. Active military, active reserve. יעצט אויפן gun, so okay. אונזער enemies האבן RPGs און grenades, אונז האבן pistols. ווייסט וואס איך מיין? So דאס מאכט שוין נישט קיין sense. ס'ווערט ערגער. מעגסט, קענסט own ען א pistol, אויב דו פאלסט אריין אין א criteria. ווי וואוינסטו? וואוינסט אין א city, קענסטו נישט own ען קיין pistol. זייער similar ווי דא. דארפסטו א reason. קענסט נישט וואוינען אין תל אביב און סתם וואוינען א pistol. Okay, so דאס, okay, למשל ווי איך וואוין יעצט אין מיין קליינע town, קען איך. Eligible. But ווי איך האב געוואוינט פאר דעם, קען איך נישט. Or you need another reason. You're in security, האסט א occupation, וואס דארף עס, yeah? So they already narrow it down. און נאכדעם, after, נאך אלעס, which by the way is the applications פונקט ווי דא אין מאנסי, דאס איז ארויפגעפלויגן, איך ווארט יעצט אויפן list דא, און איך ווארט אויפן list דארט פאר חדשים שוין. הונדערטער טויזנטער מענטשן האבן אריינגעגעבן. applied. Own שוין א gun, קענסטו נאר own ען 50, 50 bullets. דאס איז די גאנצע מעשה. Ah, I didn't So, know that. דו דיין gun, דו דיין 50 bullets, protect yourself, your family, your community, have fun. And they're very strict. Yeah, but a pistol איז גארנישט ווערט, by the קענסט way. נישט פארלירן א פאר bullets. You could get fined in trouble. I mean, every bullet is accounted to you. Ja. ווי איז די bullet? מיינסט צו זאגן, Yeah, exactly. קענסט נישט קויפן מער, whatever. So, א גאנצע דאס. So, די גאנצע gun זאך, יא, ווייל they allow reserves to go home with their guns. Military have to carry this. So you see a lot of guns, but דו זעסט, אויף א טאג ווי דעם, געווער, גלייך, they started handing out rifles, ווייל מען נעמט אוועק די זאכן. It's very weird though that they don't have it. I gotta say, it's very weird. מאכט שוין sense. Yeah. עס איז, אויך א armed nation, right? ס'איז דאך אויך, איך מיין זאגן armed nation. איך מיין זאגן איז presumably, presumably, וואס איז דאס ווארט? Assume, Presumably. Presumably, איז א אידישע podcast. איז רוב מענטשן געגאנגען צו די army, right? דאס וואלט געווען, דאס לכתחילה. I'm saying the idea. I'm saying most people went to the most 80% went to נישט, the army. נישט, נישט די Belzers and the Vizhnitzes, but yeah. מ'רעדט פון, איך וויל נישט אריינגיין אין די discussion. Saying the 80% of people went to the to military, immer trained guns. So you would think that if your nation, 80% of your nation is trained with guns, it would make more sense to have. אויך וועגן rifles and pistols. Saw a video on X. I seen a, ווי הייסט דאס? A, not a groundhog. Like a pig type of... No, not pig. Whatever. איינע פון די חיות. קען איך יעצט ארויסזאגן. נישט א fox. איך הייס זאגן אלע. Coyote? אלזא א coyote אדער אזוי ווי א dog אדער אזוי ווי א groundhog? אזוי ווי א groundhog, but איינס וואס עס קען האבן rabies און זי זיצט ביי די gate, געווען זייער aggressive. איך ווייס נישט, ס'איז געווען א cop אדער א security, ווי הייסט דאס, נעמט ארויס די pistol, שיסט עס מסתם 10 צו 15 מאל. די חיה came, like, געשאסן, so געהאט די spasms, ווייטער געקומען. So, I feel like humans, forget about animals, humans, when adrenaline is high, דאס איז דא א channel YouTube Active Self Protection, ער cover ט די זאכן, איך האב געזען הונדערט הונדערטער פון זיין videos, ער האט עס down צו א science, because he has the data on it. א מענטש מיט adrenaline, וועגן דעם קענסטו זען אסאך מאל ווען די cops שיסן איינעם און די מענטש לויפט אקעגן זיי, he keeps on running, אפילו נאך געשאסן פינף מאל, ווייל. פינף? א גאנצע mag קען ער ארויסלייגן אויף אים. Now imagine אין ארץ ישראל, די כאמאס חברה קומען דא אריין מיט obviously rifles, grenades, RPGs. And also drugged up. און. Also drugged up. יא יא, און האלב פון די חברה, די security, זיי האבן pistols, ביסט אפילו נישט אין די fight, קענסט אהיים לויפן צו מאמי. I think maybe the pistol is for them. For the, that's why like, you're surrounded, you don't want to go alive. איך מיין, שמע ישראל. So. Is the law changing though? Unthinkable. Is the law changing? Is there a push? So צו פארשטיין, איז אזוי שווער again for Americans to wrap, I'm still trying to wrap my head around it. אפאר חדשים פאר, צוויי חדשים פארדעם, אין אונזער נייע town, דאס איז געווען מיט איינע פון מיינע נייע חברים, האב איך האב איך האב איך געזאגט וועגן דאס מאכט נישט קיין sense, like אין some enemies זיי האבן, forget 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 about them, איך וואוין גלייך לעבן Bedouins, די חברה שיסן AK forty sevens ווען זיי האבן א חתונה, דאס איז אלעס illegal, זיי האבן machine guns, אונז האבן pistols, so I was arguing with him, און ס'האט מיך געהעלפט it helped me understand, ס'האט מיך געהאלפן פארשטיין די Israeli mentality, און ער האט אזוי, to me it would sound like a liberal, ער האט אזוי גע argue ט אזוי ווי ס'איז נישט necessary, so די Israelis זיי לייגן א ריזיגע emphasis אויף צהל, זיי rely ען אויף צהל אזוי ווי ס'גאט, כמעט אזוי ווי עבודה זרה, צהל איז די זאך. די זאך, and we see we see historically that ווען ווען א attack געשעהט קענסטו נישט rely ען אויף police, קענסט נישט rely ען אויף army, they're good, they always come too late. ווען ס'דא א attack, I mean, there's also a lot of questions there. We're not getting into that. יא, איך גיי נישט אריינגיין די גאנצע דאס, but historically ס'געשעהט נישט אזוי, און די גאנצע worship אין צהל doesn't make sense, but ס'האט מיך געהאלפן פארשטיין די it's ממש געמיינט און איך בין געווען, און דאס איז פאר October seventh, וואס הייסט איך דארף קענען own ען א rifle? כ'פארשטיי נישט, קיינער גייט נישט דא זיין אויב איינער, און צוויי חדשים שפעטער דאס געשעהט, און דו ווייסט ווער ווער ס'איז געבליבן לעבן דארטן, כרם שלום אדער די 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 קלענסטע town דארטן גלייך ביי ראפא דארטן ביי Egypt, ס'איז געווען צוויי מיין איך צוויי קליינע ישובים אדער קיבוצים וואס זיי האבן נישט, they couldn't kill everyone, they stayed alive, האסט געהאט אפאר חברה, זיי האבן געהאט זייער guns, אסאך bullets, מער ווי 50, און זיי האבן גע fight פאר שעה'ן, 10, 20, 30 שעה, ווייל they were the last ישוב, so not just די military האט געדארפט אויס clean ען די גאנצע, they had to get there, מער ווי א טאג, איך מיין צוויי פון די חברה האבן געשטארבן, but they saved the entire town. עס איז געווען צוויי אזעלכע stories. ביידע זענען געווען פלעצער וואס זיי האבן געהאט rifles, און מענטשן וואס ווייסן וויאזוי צו נוצן די rifles. און די ערגסטע פלעצער איז געווען די מער liberal פלעצער וואס זיי האבן. קוים handguns. נישט נאר דאס, they were the peace loving hippies וואס זיי האבן געפילט אזוי ווי זיי זענען דא צו העלפן גאזע אדער די אלע מיני זאכן, די יענע פלעצער זענען געווארן technically האבן זיי געהאלפן גאזע, אין א dark side האבן זיי געהאלפן גאזע, you know what I'm saying? יא. Ironically and unfortunately, but דאס איז די מציאות פון פון בלייבן לעבן, קענסט האבן ideas, אדער קענסטו האבן א gun. אדער קענסטו האבן reality, אדער קענסטו האבן וואס דו ווילסט, און fiction, און it's interesting, יא, wow, וואס guns קענען טון. איז funny, דא אין אמעריקע, right, ווען דו האסט א gun, like, there's two reasons פארוואס דו ווילסט עס. אויב איינער ברעכט זיך איין אין דיין הויז, which 350 million people, וויפיל households איז דא אין אמעריקע? ס'איז נישט דא אזויפיל break-ins, versus אויך צו זיין אקעגן די government, right? So, think about it. דארטן, קוקסטו ארויס פון א window, זעסטו גאזא, א active enemy, וואס מען בויט ווענט און מען בויט tanks, נישט מען בויט tanks, ס'איז דא tanks lined up against it, און מען לאזט נישט. I hope it's gonna change, I hope. גארנישט גייט זיך נישט טוישן. So האלב פון די פראבלעם איז די mentality אליינס, 'cause זיי האבן אויפגעוואקסן די וועג, passive, אה, אלעס א פיינע וואס, גארנישט. א וואך פאר October 7 נתניהו אליינס האט געזאגט, אה, כאמאס זענען זיי זענען דארט, און ווייסט איך מיין, he like downplayed די גאנצע דאס אזוי ווי they're under control, דאס איז א וואך פאר דעם, but די גאנצע די גאנצע country. די גאנצע מדינה מיט אלע מענטשן אין דאס האבן די מין mentality. פאר Americans איז וואס כאפ, עס איז געווען א terror attack נעכטן אין תל אביב, עס איז געווען איינס אין ירושלים. איך זע נישט די patterns דא. איז אויך But ניין, ווייל זיי וואוינען מיט דאס, עס איז זייער אנדערש. בן גביר האט ארומגעגאנגען, איז right wing, ער האט אנגעפאנגען אויסגעבן rifles, דאס פאר וואכן, ווייל ער איז אזוי ווי, let's get serious. But זיי האבן געזאגט זיי גייען טוישן זאכן. איך האב געליינט די Israeli government website, ווי דאס די אלע guidelines, אלע rules, וואס דו דארפסט צו קענען האבן א gun, די אלע, גארנישט האט זיך נישט געטוישט. די website האט זיך נישט updated זייט 2019 אדער עפעס. און גארנישט גייט זיך נישט טוישן. אסאך מער מענטשן גייען האבן א pistol, but ווען אונז deal מען מיט א עכטע attack, אזוי ווי October 7th, וואס דאס גייט נישט זיין די לעצטע, depending on what happens now. But even if it's not them, און some אנדערע enemies, דאס גייט נישט זיין די לעצטע. עס איז דא א עכטע attack, און א pistol almost worthless. זיי גייען גארנישט טוישן. גארנישט. They're not going to make it easier. They're not going to let you own more bullets. They're not going to let you own a rifle. וואס דאס איז זייער מהלך. Yeah, but why? ווייל, ווייל צה"ל. צה"ל. צה"ל, זיי זענען in control in Wow. דאס איז די, יא, דאס איז די מיינונג דארט. און זיי זענען wrong, but there's nothing you could do. דאס איז פון די מיני זאכן, וואס מען דארף accept ן, אויב מען וואוינט דארט. So, איך קען נאר טון מיינע השתדלות. So, למשל, like, if I want, איך קען קויפן, I could buy myself a bulletproof vest. I could do stuff to try to like protect me and my family, but קיינער גייט מיר נישט, there's nothing. If there's ever an attack on my town, האסטו 50 חברה מיט guns, that's it. But איך לעב אין א town פון 10.000 אראבערס. So וואס a fifth, yeah. So there's a certain level of אויך דאס דאך אונטערגעגעבן זיך א ביסל to the idea that this is You have no the choice. This is part from the process. First, I'm fighting. איך טענה מיך מיט מענטשן. נו פאנג איך אן, ah, wow, קענסט טאקע גארנישט טון. Unless דו קויפסט איינס illegally, אזוי ווי די Bedouins, וויאזוי Yeah, גייסטו but then אן you, but then you're going to get prosecuted even after the war. Like, אז דו האסט א AR ביי דיר אין דערהיים and you fend off 50 people, you're still going to be charged. So this is all part of the process פון Aliyah that you have to wrap your head around. Yeah, this is a, a minute. That's my Yeah, you gotta- I surrender. בטחון in a minute, I give up. And once you do that, then you could get on the, then you could fight like an Israeli. Oh, איך האב א pistol. דאס איך מיין, איך גרייט צו דאס. But there's the מיך, so I'm גערעדט וועגן the negative, but נישט the positive. So the positive אין ארץ ישראל, the main זאך, איז אז ס'איז א אידישע לאנד. In one of the most fascinating stuff איז אז פאר טויזנטער יאר, אידן וויינען דריי מאל א טאג, ירושלים, ירושלים. ווען מען בענטשט, ווען ירושלים. וואס ירושלים? גיי אויף א plane, גיי ירושלים. איך שטיי נישט דא, right? So, ווען דו פאנגסט, איך גיי נישט מיין יעצט אריינגיין. סאטמארקייט is coming out. I'm like, I was just gonna say, איך גיי נישט אריינגיין קיין סאטמאר arguments דא, but on a surface level, ירושלים, וואס ירושלים? Plane, Yeah, ירושלים. you could be there tonight. Okay, now I'm not getting a משיח, יא, בית המקדש, none of that stuff. הער אויף וויינען פאר I'm trying ירושלים. to calm down the ירושלים. Satmarness. Was I like, בארואיג דיך, בארואיג דיך. Man, that's good. I don't even know the full argument Okay, anyways. Forget it. I did on my podcast, the Humblebrag podcast, a 4-part series about Zionism with my brother. Whatever. There's ס'דא, ס'דא אסאך צו discuss ן דארטן, but ס'איז מער אזוי ווי א historical זאך. Most מענטשן, אונז ווייסט מען, איך בין אויפגעוואקסן די זעלבע וועג, זיי האבן נישט די information. וואס דער רבי געזאגט און וואס דאס איז עס, דאס, yeah. דאס ברענט די פייער. דאס האט גארנישט מיט דעם אמת און whatever. יא, סך הכל אריינגעלייגט flammable gas in the fire, קליינע פינק. The furnace, the furnace ווי איז ווייסט מיין נישט. Hit, רעקל. יא, אמת נישט אמת, ס'ווייסט gasoline, boom. Boom, yeah. No, but איך זאג נאר דאס, זיי זאגן אז, so, פאר טויזנט יאר אונז וויינען מיר, ס'איז נישט אזוי ווי, דאס איז א dream. די גאנצע אידישקייט איז revolves around, is centered around די גאנצע notion פון צוריקגיין צו ארץ ישראל. יעצט, ווען דו גייסט טאקע אהיים, ס'דא טאקע א feeling אזוי ווי, ah, אזוי ווי, wow. פאר טויזנטער יאר, פאר טויזנטער יארן, אונזערע טאטעס און מאמעס און זייער טאטעס און מאמעס, so on, האבן געוויינט פאר דעם, און אונז זענען מיר פשוט דא. איך בין ארויפגעגאנגען אויף airplane, און איך שטיי דא, און אויף די לאנד. And by the way, there was never a time in history, אפילו ווען די אידן האבן געהאט ארץ ישראל, אז ס'איז נישט געווען fighting. The notion אז אונז האבן מיר א לאנד, אונז האבן מיר אלע enemies, דאס איז אייביג געווען. There was maybe periods, 50, 70 יאר, it was relatively calm. But אונז האבן אייביג געהאט enemies, אונז האבן אייביג געפייט, אפילו ווען אונז האבן געהאט ירושלים. So this is natural, the notion אז אונז זעמיר דארט, און אונז דארף מיר זיך protect ן. But די שענסטע זאך וועגן ארץ ישראל איז די awe, אזוי ווי, wow, there is this like dream and tears פאר דריי, צוויי, דריי טויזנט יאר, און האסט דארט האלב די אידן, כמעט האלב די אידן, זעקס, זיבן טויזנט אידן, וואס זענען דארט אזוי ווי ס'גארנישט. מען גייט צום באן, מען גייט אין תל אביב, מען פולט ארויס, אזוי ווי ס'איז dream come true. So it's a very awe-inspiring, very interesting thing. There's other aspects, I don't want to get into it, but the גאנצע aspect פון די אידישקייט, אונז זעמיר טאקע דא אין אמעריקע, אין א גוי'אישע לאנד, און אונז טרייען מיר אריין צו fit ן אין א גוי'אישע לאנד, אונז זעמיר אויך influenced by the לאנד. The Jews are always influenced by the land that they're in. So דו האסט אידן, למשל in Paris, they're going to be influenced by that culture. און האסט אידן איבעראל, they're influenced, yeah. America is very materialistic. So the אידן דא, You can say that again. די אידן דא, און נאך דערצו the cool ultra-Orthodox זענען obsessed מיט materialism. And in ארץ ישראל האסטו דאס נישט, because it's a whole different culture. But what's my point? That in Israel, you really, you're living Judaism. איך זאג, אין ארץ ישראל וואוינסטו עס, דו practice עס. דא איז א פארעווע איד, און דארט, דא practice מען, supposedly פאר ווען משיח וועט קומען, און מ'וועט אנקומען דארט, און מ'קען זיין א גוטע איד. און ס'פילט אזוי. ס'פילט אזוי ווי דא מען practice, אין א גוי'אישע לאנד, מען practice וואס ס'מיינט צו זיין א איד. און דארט האסטו די גאנצע לאנד לעבט עס. Doesn't matter religious, not religious. חנוכה, חנוכה אויפן באס ליגט נויסיק. אין פורים, דאס איך מיין, ט"ו בשבט, the גוי, the גוי, the פרייע איד גייט דיר זאגן, that's my happy holidays. די גאנצע לאנד, the holidays דארט זענען אידישע holidays. דאס איז אידישקייט, מען לעבט אידישקייט. מען פילט ווי מען באלאנגט דארט. I mean, like you said, טויזנטער יאר, ווי דו זאגסט, וועסט אנקומען אהין, it's gonna have effect on your psyche when you're actually there. There's gonna be like a certain calmness. איך האב געשריבן א פאר וואכן צוריק אויף מיין status. צו זיין א איד דארף מען וואוינען אין ארץ ישראל. Like there is something there. פארשטיי, דאס האט מיר גאנצע days, but I'm saying the idea, ווען דו קומסט פון ארץ ישראל, there's a certain peace that you have. מען דארף נישט טון אזוי אסאך זאכן. דא אין אמעריקע קענסטו, די דארף מען טון. עס גייט אויך אן the materialistic aspect of things. דו מוזט האבן צו פילן satisfied. אין Israel, אבער געפילט ווי ס'דא. מ'איז שוין satisfied. מ'איז אין דער היים. It's מען different. satisfied, ווייל מען האט גארנישט. איינמאל מען accept, אז מען האט גארנישט. עס איז נישט דא וואס צו האבן. קענסטו זיין פרייליך, ווייסטו? Yeah. Whatever you do have is exciting. But ס'איז אויך דא א notion פון brotherhood. ווייל, למשל, דארט האסטו קליינע קינדער, וואס גייען ארויף אויף א באס אין צפת און זיי פארן ביז אילת אליינס. So the feeling intrinsically פון family, פון משפחה, אונז קען מען זיך, אונז האבן אלע געלערנט די זעלבע חומש. We're bound to the same book. Yeah, so there's no, דו קענסט נישט לאזן דיין קינד ארויסוואקן איין הויז אן קוקן, מאכן זיכער ער איז אנגעקומען, okay. It's just very, very different. It's a secular פלאץ, a dangerous פלאץ, דארט פילסטו נישט יענע וועג. The danger איז נישט the אייגן kind, let's put it that way. ס'איז אזוי ווי דא, דא בין איך געווארן די מערסטע devastated. איך זאג פאר מענטשן, איך האב געזאגט שלא עשני גוי פאר 30 יאר, און די איד האט טאקע פון מיר גע'גנב'עט. You get what I'm saying? דער גוי, מ'האט מיך אזוי protected פון דעם גוי, אז I totally missed sight, און, מ'האט מיר און די איד האט פון מיר גע'גנב'עט. Now, אזוי ווי דו האסט געזאגט, די גרעסערע expectation, די מער די downside האסטו. איך האב מיר פארגעשטעלט, יעדער איינער גייט, איך בין naive אויף מיר, זייער naive, אז איך האב געמיינט, אז יעדער איינער איז אין דער זעלבע, דער זעלבע book. The, you know, we ווי followed, דו. We followed the same book. That I had that understanding. ס'איז נישט אזוי. אין Israel, איך הער צו, דו ביסט א פרומער. פילט דאס אזוי. We understand which book you're referring to in the back of the mind. So וועגן דעם דו, אויך וועגן די קינדער, וועגן גיין אויף buses, that has to do with realism. דארט, איך מיין, bus bombers און מלחמה, ווען טויט איז in front of your eyes, life is more serious. א פיריעריג אינגל דארט איז דא א צעניעריג אינגל. In a sense, like, way more responsive. ווי זאגט דער פינף-יעריגער walk ט אהיים די kindergarten קינד. יא. אין יענע respects זענען זיי אביסל מער mature. זיי זענען אויך, ארץ ישראל'דיגע זענען נאך מער emotional, meaning emotionally mature, וועגן דעם they're much easier to cry and be real with their emotions, דא דארף מען זיין שטערקער, we put on a certain front, אין ארץ ישראל איינס אזייגער פורים וויינט שוין די גאנצע שול, אז איך מיין, איך האב ווידיאו פון דעם, this, it's different. How was your Purim? I'm sorry, but let's finish with Purim. Purim was beautiful. ווי ביסטו געווען? אויף פורים גיי איך זאגן, איך בין געווען אין מיין קליינע town. איך ווייס אז אין תל אביב און ירושלים גייט מען משוגע דארטן, בן יפו, whatever, בן יהודה. ס'איז אזויווי א festival. But וואס איך האב מיך אויסגעלערנט די פורים איז אז אין אין regular פלעצער outside of the cities, they don't take it as extreme as we do. The normal וואס אונז זעמיר צוגעוואוינט דא, די נארמאל, איז זייער ווילד. איך לערן מיך יעצט אויס אז ס'קען זיין דאס איז א ultra orthodox זאך, ס'קען זיין ס'איז א חסידישע זאך, to a certain degree. מ'גייט משוגע, ס'פורים! Not only do we dress up, ask me, to the gills, מ'ווערט משוגע drunk, מ'גייט, יא, די גאנצע, אזוי ווי אונז האבן זיך אויפגעוואקסן, פאר מיך איז דאס נארמאל פורים. ס'איז פורים, לאמיר זיך ערלויבן. און איך האב מיך אויסגעלערנט אז ס'איז נישט אזוי. די וועלט איז נישט אזוי. It doesn't seem that way. ס'איז א little bit more relaxed. יא, מ'טשילט, ס'גייען parties, מ'טרינקט, it's beautiful, but ס'איז נישט extreme. דאס קען זיין ווייל מען צאם event ארויף און פורים ווייל מען קומט עס דרינקט. אראפ, Like, יא, יא, יא. You know? יא, דאס איז אייביג די מהלך ביי די ביי די ultra, ווייל וויבאלד אונז זעמיר אזוי עקסטרעם יענע וועג, as soon as דו נעמסט עס אראפ דארף מען גיין די אנדערע extremes. Or the real comes out. יא. You know, you wanna. און ס'איז נישט נאר ארץ ישראל, גיי צו טינעק זעט עס נישט אויס ווי מאנסי. Okay. So, but איך לערן מיך אויס אז ס'איז, יא, so אונז האמיר אויפגעוואקסן מער מיט ווילדע פורים. אין די רעסט פון די וועלט, outside of the cities, איז עס אביסל tamer, but it's more mature. אויך מער life, life is real. Life is real. יא. ביינאכט איז שוין א שיינע party פאר די adults, אינדערפרי איז all about the kids, מ'גייט ארום, מ'גייט ארויס, נאכדעם גייט מען צו סעודות, but שיל, מ'וויינט, מ'זינגט, מ'טאנצט, but ס'נישט, וואס איך מיין, עד דלא ידע, I blanked out the next morning, ווי בין איך געווען, דאס מיין hangover פאר 3 וואכן. Wow, האט מיר אזא גוטע פורים. I don't remember. קיצור המעשה, יא, דאס איז דא אסאך, אסאך, אסאך וואס מ'קען דורכרעדן. נאך א מזל איך בין דא פאר 2 וואכן. מ'גייט נישט מאכן אזא Joe Rogan 3 שעה'דיגע podcast. Yeah, we're not gonna go there. Thank you פארן דא זיין. My pleasure. דו האסט א podcast as well. Humble brag. ס'איז נישט אין אידיש. יא, okay. But it's on YouTube, it's on Spotify, Humble Brag. איך בין אויף אויף X. יא, ער גאנץ ווילד אויף X, which I like. יא. No, I When, like when it. I'm on it. Ja, okay, nee. ס'דא צייטן וואס איך like מיין ארבעט איז אבער עס רעגט מיר אויף. איך למשל, איינער שרייבט עפעס וועגן Gaza, פרעג איך, this happened before October 7 אדער after? Like, look what Israel is doing. So, איך, what, they kill people by music festival? פאר אריין. און איך add די דריי מענטשן, add איך ביי יעדע, whatever, באמבע. ס'דא אסאך צו רעדן וועגן די גאנצע Gaza situation, but איך האלט די נעקסטע מאל. יא, ס'איז א גאנצע שמועס פון זיך. יעצט גייען מיר עס ענדיגן אויף א פורים note. Thank you פארן דא זיין. פרייליכן And פורים. גיי check אויס, חברה, גיי check אויס Humble Brag. By the way, איך האב פארגעסן צו זאגן like, share און subscribe. העלפסט מיך ארויס און די channel ארויס tremendously, so thank you for that. איך האף אז ענק האבן עס enjoyed, און מיר זעען ביי די נעקסטע. Peace. Peace.